रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 24 tarík January 2025, aijjar hóbor óilde hóbor ekká lamba óibo. Onora hóbor beca beci diyé de hísafe onorar muúntu házir gora zar. Foila sátot ziín niki Mog bagiye Rohingya ókkolore gór sára bari sára gorí felail de, héttun kessú Rohingyar fara ókkolore wafes aitó der. Fúañti fúañti ar kessú Rohingyar fara ókkolottu góttun niyoliyóre tuáñrattu mone hoó de eçe zogói en hoiyóre bair gorí de yiánor yó dahá za. Ar héçe Rohingya ókkolottún rasta hóngora foribó buli hoiyóre beca beci thiañ ókkol gór gór fise endilla thiañ gunári lodde yiánor yó dahá za. Ziín Mongdu mare larái goríbar douranor mare ziín Labugong IDP kemp or mare toitta táikkil de ziín niki Cueza, Mongdu thoónor Cuezar ziín niki Rohingya ókkol asé, itarare nizor farar mare wafes goto hailla aitó diyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar Januarir 21 tarikka ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara 31 tarík lotiyóre tará endilla Rohingya koumore zulum goijjé. Baade ehón goto foóru 21 tarík lotiyóre ziín Mongdur uttore Dhaji Sa, baade Tuula, baade Taiye Ou, Ca Gong Thong, baade Poem Kiu, ziín niki asé Rohingyar fara ókkol, iínor mare Mog bagir zimmadar ókkol farar mare zai zaiyóre endilla farar ziín niki zimmadar gorí diyé de, itarar loiyóre miting goijjé ar fottí górore hoiyé de, tuáñrattún ziín rasta ókkol hóngora forer, iínolla tuáñrattún endilla sótka thiañ diya foribó, ar lunguwe kóggoror buli hoiyóre yó hoiyé. Há zibá niki Rohingya dongottún Ucinca farar uzu zade zibá niki rasta asé, ibáre hóngoribólla buli hoi, ek góror fise 40,000, 50,000, 60,000 héndilla gorí goríyóre fara ókkolottún endilla sótka thiañ buli hoiyóre endilla usól gorédde yiánor yó dahá za. Ehá híinore ziín niki Arkan Express News Oncomur hóbor asé, ítara sótka thiañ dedde en hoiyóre yó hoór. Rohingya ókkol hoódde añára honó sótka didde no, añárattú dahaiti gorí dómki diyóre lodde. Yáni ítara dahaiti gorédde añárattún. Kiyólla hoilé añára nize háito no fair, nize lori soriyóre soli no farir, endilla thaimor mare añára sótka dibolla hoçé faiyum. Héen hoiyóre Rohingya ókkole hoór, kintu Mog bagi átiyaror bol loiyóre endilla Rohingya ókkolore saf di, endilla zulum goríyóre thiañ ókkol usól gorédde yiánor yó dahá zar, ziyán niki Cuezar fara diyan asé, baade oçagottún nolboinna dolboinna asé de híinor mare wafes zaito diyé, ziyán niki Keyendo fara asé, yiánor mare bos bana bicitto 20-32 gór tákibo de, itarare ziín Mog bagi ókkol asé, hítara, ziín niki zimmadar ókkol asé, hítarare héndilla dómki diyóre hoódde tuáñrattún zikká mone hoó híkka niyoli zogói, fara iínor mare Bangali ókkol táki no faribó, ar añárattún fara iín lager, en hoiyóre tuáñrattún mone hoó de híkka zogói, en hoiyóre farattún ziín Rohingya accíl, itarare endilla saf goríyóre bair gorí diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá, zibá niki RSO torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Koko Ling hoó de itare BBC loiyóre interview donor 2 din fore, ziín niki Bangladecor hókumotor zimmadar ókkol asé, itara malumat faiyóre dóri felaiyé hoódde yiánor yó zana giyé, ar hítar kelaf kes diyé de, beca beci héndilla kemor mare tar ordaror zoriya RSO r membor ókkole beca beci zulum ottasari ókkol goijjé de yiánolla adda, ziyán niki zero point ore héndilla tar order loiyóre borbad diyé de híinodda, baade beca beci smuggling ókkol héndilla tablet, baade manúic ókkol oinno mikká héndilla fargara di híinor kes, Baade fúañti fúañti manúic ókkol ziín niki kemóttun dóri dóriyóre Bangladecóttun Bormár mare, Bormár military biccé de inor kes ókkol hás goríyóre Kukulingor hélaf diyé buli hoiyóre endilla kemóttun Ruáingga ókkole hoódde yíanoré yó zana giyé. Baade ziín Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga ziín niki Mongdu mara asé iínoré gulam hísabe estemal gorér ar foóila hoóde guór lizaidde, kintu ítararé thiañ sára din thiya ham gorái bátottá nodór buli hoiyóre yó hoiyé de yíanoré dahá giyé. Goto háftar mare ziín Mog bagi asé hítara Yenguttú Teknaf foijjonto zadde tinnán jaáñs híinoré dóriyóre endilla Mongdur híkka loigiyé goi. Baade ziyán niki Mongdur Keyinchong Industrial Zone ziyán niki Keyinchong Sipuai Zone asé de híanor jedim mare endilla tinnán jaáñsor mare diyán Bangladecór héçake fargarái diyé, ítara hotábattára hoói, arekka de raikké de híanoré endilla mal ókkol asé de híinoré Ruáingga ókkolore áta jeçittún tulá baiyé ar sára din duk gorá baiyé, ek dinor mare 100, 300, endilla endilla manúic ókkol lizai lizai mal ókkol tulíbolla, lamaibólla, endilla ham gorá baiyé de héçe honíkkoré uggúa thiañ node buli hoiyóre yó hoiyé. Ar iín Ruáingga koumor morzir hélaf endilla Ruáingga ókkolore nizor gulamor dóilla din bodin endilla Mog bagi ókkole estemal gorér ar rasta hón gorá forer buli hoói din bodin kúli lizai lizaiyóre endilla zulúm gorér ar ziín niki gañt ókkol kura foredde héndillalla baade Mog bagir ziín niki bes ókkol banadde híinor mare gór ókkol banaibólla, hón goríbolla, hár ekka de hamor mare Mog bagiye Ruáingga ókkolore endilla nizor gulamor dóilla goríyóre átiyaror bol loi gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol héndilla Bormár mare zulúm ottasari ókkol hádde héçe bútore becá bicí asé, ar Bangladecór kemor mare yó ziín niki dalal ókkol asé, ítara Malaysia foóñsaibou buli hoói fueza ziín niki asé, ítarar torfóttun endilla lizai lizai zaga ókkolor mare dola goré de héçe ziín Bangladecí fulic ókkol asé, ítara yó kessú hóbor faiyóre dóri feledde endilla yó dahá zar. Ziyán niki Bangladecór Teknafor eriya Malaysia zaibolla buli hoiyóre héndilla kessú Ruáingga ókkolor mare 17 zon foijjonto Ruáingga dá ar dalal milaiyóre ziín Bangladecí BGB asé, ítarar torfóttun dóijje hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar héçe bútore ekzon dalal ar duizon Bangladecí fueza ódode, ar ziín niki 17 zon Ruáingga asé, ítarare ziín niki BGB asé, ítara dóijje, ar BGB torfóttun hoódde Teknafor ziyán niki Baássara buli hoiyóre eriya asé, yíanor mare uggúa operecon goijjé. Héndilla manúic ókkol añçadde híinor babote malumat faiyé, ziín Bangladecór Navy asé, Navy, BGB, border guard ziín niki asé, Coast Guard or torfóttun endilla fanir mare endilla kinglek goredde héçe 20 zon foijjonto manúic endilla buñçor abastá loiyóre buñçot uçíbolla endilla malumat fonor zoriya añárar torfóttun dekíyore dui ek fóir guli maijjé, guli maijjé motore ítara no tíyaiyóre durór mazé duñr de héçe murar uzu añárar torfóttun dóri faijjé buli hoiyóre hoiyé, ar hítarare héndilla Teknafor police station or mare gosái diyé buli hoiyóre yó hoiyé de híanoré yó zana giyé. Ar ódode fúañti fúañti héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Bangladecór héçake WY tablet ókkol anídde héçe BGB torfóttun héndilla taráre dóri no fari, ziín niki WY nicár dabai ókkol asé, híinoré doriyar mure félai diyóre dáiyi goi buli hoiyóre hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla ziyán niki Niyula Union Leda ziyán niki border asé, yíanor mare héndilla January 21 tarík, 31 taríkka ziín niki WY tablet asé híin 4.5 lak foijjonto endilla dóijje buli hoiyóre BGB torfóttun hoiyé, ziín niki Mongdu dá Ledar border asé de héçe WY tablet ókkol endilla fargará di ziín niki gang ókkol asé, ítarar torfóttun endilla golor gaide héçe BGB torfóttun dekíyore héndilla but loiyóre dóribolla giyé de héçe ziín dalal ókkol baade gañiththá ókkol asé, ítara mallín doriyar mure félai diyóre dáiyi goi buli hoiyé, ar héndilla ítara lorar mare, ítara Mongdur héçake faraiyé de yíanolla buliyóre onokka dá gorí no fare, ar ítara 500 boska foijjonto asé, 500 boska híinor mare WY tablet 4,50,000 foijjonto dana 22 taríkor din héndilla BGB torfóttun ziyán niki Teknafor Theram 2 lombor asé, yiánottún elan goijjé dé íba mutabek zana giyé. Ar de niki Bangladecór mazé hás goríyoré Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolóre muntu de bazubar tará nize baze háiyoré endilla tablet ókkol Bangladecór héçake fargarar, ar kintu dóra foillé Ruáingga ókkolóre zin zoriya banai de feçáiye, Ruáingga ókkolór bodnami ór, kintu Ruáingga hín eddók Mog óiye goi de hísabe ítarar Ruáinggar namor uore dile híano gom noóibo buli hoiyóre murubbi ókkolór torfóttun hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar de niki Ruáingga ókkolór hálot asé, iínoré hál goríbolla buliyóre, zibá niki Bangladecór interim governmentor chief advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde híba hás goríyoré ehón duniyar sóforor mazé giyé, héçe bútore zibá niki Sipari Forum asé, World Economic Forum, ibár mazé endilla Switzerlandor mazé din duniyar lidar ókkol asé, ítarar loi dola óiye. Foila sáte mazé UNHCR or chief Filippo Grandi hoóde ibár loi dola óiye de héçe Ruáinggar mamolar mazé endilla Bangladec loi mili zuliyóre ham goríbo, ar Ruáingga ókkol wafes zai fare de hálot banaibólla endilla sóiyi ekkán rastar uore ham gorí zaibo. Ar Ruáingga koumor hálot ek lombor Mog bagi zoriya ehón Arkanor bútore beca beci ocánti óiye de hísabe ítarare wafes foóñsaite muckil ar hálot loiyóre samna gora forer. Kintu beggúne mili zuliyóre ham goríbolla duniyaró Bangladecór support fafán añárar torfóttun gorí zaiyum buli hoiyóre endilla zin niki UNHCR or chief Filippo Grandi hoóde ibár torfóttun Doctor Yunusore wada goijjé. Baade fúañti fúañti zibá niki Jarmanor chancellor asé, íbar loi yó dola óiye de héçe Ruáingga ókkol wafes zaite Arkanor mazé international uggúa safe zone banaiyóre Ruáingga ókkolóre hefazotor sáte Arkanot de feçáibar babote Jarmanor torfóttun full support goríbolla Doctor Yunusor torfóttun dorhás goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar de niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mazé war crime ókkol gorédde híanolla buliyóre international kanun zin niki asé, iínoré báinge ar Geneva Convention zibá niki asé, ibáre yó báinge de híanolla buliyóre Mog bagire ICC court or torfóttun sáik gorí zimmadar asé de ítarare sáza dibolla buliyóre Fortify Rights or torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé de héttun ó zana giyé. Ar Fortify Rights or torfóttun aró hoiyé de zibá uggúa niki endilla Mog bagir torfóttun manúic ókkol gola haçi haçi mari féledde, zulum gorí goríyoré maredde, dómki di diyoré, dómk di diyoré, dhor lagai lagaiyóre endilla maredde, endilla video uggúa social media mazé uiththé. Ar híba tarár torfóttun atikka goltor sáte uiththé de hísabe híbare sáik gorí saiyé de hían sóiyi Mog bagiye maredde. Ar hítara yáto public ot óit fare ar yáto military zin niki ziyóli kedi asé de hítarare dóijje de óibo, kintu tarare zulum goríyoré maijjé de hín duniyar kanun mutabek báinge. Ar zibá niki UN or convention asé, híba mutabek lorai mare zodi honó zon dóra fore de óile gile ítarar janor malor hefazot gora fore, kintu Mog bagiye híbar no gorí nizor ducmonoré endilla zulum gorí goríyoré hótom goijjé, ar goijjé de goijjé híbare duniyar muntu zahér goijjé de yíanolla duniyar kanunoré báinge yíanolla ICC torfóttun inor babote sáik goronnan beca beci zoruri buli hoi Fortify Rights or torfóttun sáik goribar zimmadar Ijaz Min Khan hoóde ibár torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar media ziín niki crime supply goré duniyar muúntu, crime oré sóiyi buli hoi sabut goríbolla kucíc goré de iín or mazé Mogor torfóttun úciyari táa foribó, ar Arkanor mazé aró dhoóñr uggúa larái solibar asé, en hoiyóre hoi. Baade ziín niki Ruáingar átiyar dóijje ze sairgúa bái, ziín niki Four Brother Alliance buli hoiyóre asé de, ibár babote endilla tarár torfóttun lekédde héçe tará sairó bái miliyóre Arkanor mazé Mog bagi loiyóre mukabela gorí Arkanor zomin ziyán Ruáingar asé yíanoré wafes loibó buli hoi, wada goijjé buli hoi, elan goijjé de yíanor babote Mogor media zibá niki Western News asé, ibár mazé endilla 23 tarík January 2024 or din leikké de yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun Ruáinga koumor uore zulum ottasari ókkol gorát asé, military torfóttun ó gorát asé, endilla hálotor mazé Ruáinga ókkolor zomin hótom ói zargói, Ruáinga ókkol duniyattún hótom ói zargói. Yíanolla Ruáinga koumolla buliyóre, Ruáinga koumoré hefazot goríbolla hás goríyóre, zar zar fote tete kintu ham gorér, kintu mili zuliyóre ham goríbolla buliyóre, zibá niki RSO baade ARSA baade ARA baade Islami Mahaz, zibá niki Rohingya Islami Mahaz Arakan buli hoiyóre asé, ítara sairúwa miliyóre ham gorér. Ar ziín niki RSO, ARSA, ARA ziín asé, e tinúware Arkanor hár uggúa tháiyan dáiye, hár uggúa zatiye sine, lorasora milmilat asé, kintu zibá niki Rohingya Islami Mahaz Arakan military asé, ar híbare Arakan Rohingya Islamic Front, ARIF buli hoiyóre hoó, kintu híba loiyóre, RSO loiyóre uggúa alliance asé, ar hítara zibá niki Arakan Rohingya Islamic Front, ARIF hoóde híba Bormá dá Bangladecór border mare endilla lorasora goré, ar zibá niki Mastor Nur Salam buli hoiyóre asé de híbaye usong goríyóre íbare banaiyé, ar zibá niki yar age Rohingya Patriotic Front, RPF buli hoiyóre asé de íbattún basiyóre asé de híinore, niyoli giyé de híinore loiyóre alok goríyóre ARIF buli hoiyóre banaiyé, en hoiyóre yó tarár torfóttun hoiyé. Ar héndilla Kuran mutabek, Kuranor mare hoiyé de héndilla mutabek zentará niki sóiyoré tíyaiyóre, zentará niki zulúm gorér, zulúm híinor juab dibollá buliyóre, endilla nozoriya loiyóre tará mukabela goríbo de híinore 2025 January macór foóila hafta lotiyóre Pro Brothers Alliance buli hoiyóre zibá niki banaiyé team, íba mare hoiyé de yiánoré dahá giyé buli hoiyóre hoiyé. Ar hítarar torfóttun Rohingya ókkolore añárar zimmadari añárattún fura gorá foribó ar hefazot gorá foribó buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkolore buzár. Ar añárar zomin óilde Budinor, Radidong baade Mongdo, e tinnánore añárattún hefazot gorá foribó. Ar tuáñrar górore tuáñrattún hefazot gorá foribó, tuáñrar zominore tuáñrattún hefazot gorá foribó, tuáñrar górore, tuáñrar farare, tuáñrar maa boinaindóre tuáñrattún hefazot gorá foribó. Ar héndilla górot dói gele tuáñrar baf maye fosón goríbo, ar tuáñrar family kúci tái faribó, ar bála zindigi ekká de Arkanor mare hók loiyóre táki faribá buli hoi Pro Brothers ziín niki asé ítarar torfóttun alliance gorér buli hoi Mog bagir torfóttun lekédde yiánoré yó dahá zar. Ar din bodin endilla ziín niki Rohingyar átiyar dóijje de party ókkol asé, hítara sai saiyóre Mog bagir gáñthi ókkol din bodin endilla hámla ókkol gorér buli hoiyóre yó ítarar hóboror mare lekédde yiánoré yó dahá zar. Kintu ziín niki onora kemor mare Pro Brothers Alliance óiyo, ítara tuáñra campaign goró, Rohingyar nojuwan ókkol gólodde héçe, zentará kúciye kúciye Arkanor zominolla buliyóre jahadolla lame ítarare loiba, zibá uggúa niki onora pressure diyóre, endilla fottí górottún manúic ezzon ezzon diya foribó, node dóite gile data card ottún ziín niki hána fina bon gorá foribó, héen hoiyóre kessú kessú ye bútor gua goródde híinore onora bondo goró, ze zaibó híba kúciye kúciye zaibó, nozar diyé íbare dahañti goillé uzan tuáñre mari dibó. Yiánolla buliyóre yián Allar rastar ham, yián koumiyotir ham, yián pak ham, yiánor mare bolazuri nogoríyo onora, onora ziín niki gorór híin golot sorasor, ziín niki ARSAr nam diyóre onora ziín niki campaign goríbolla kucíc gorór, yiáno nogoró, hás goríyóre ze kúciye kúciye Arkanor mare nizor maa boinaindór, nizor Arkanor, nizor hókor hefazot goittó za, endilla lakálaki fuain ókkol asé, iínoré lo, bekusur ziín, mozlum ziín, endilla góror mare honó sara nai de, iínoré saf diyóre onorar torfóttun ziín teamor bútor guar nozoriya asé, iínoré borbad nodiyó, zibá mutabek tuáñra larái goríbolla, endilla Arkanor zominor mare zaiba hoór, híba mutabek goró, onorattún noiya campaign goríyóre ziín niki zulumor rasta goríbolla, ar ziyán niki pak ham asé, yiánoré borbad dibolla kucíc nogoríba buli acá gorír. Hás goríyóre onora ziín niki sairgó bái milmilat óiyo hoódde, iínoré añár torfóttun hás goríyóre dawot dir, onora hon torika loiyóre milmilat óiyo de, hon torika loiyóre onora ham ókkol koumolla goríba de, ar hoddúr gorí goríba de, iínor babote añáttun onora loiyóre hás goríyóre koumor muúntu sual gorá zaibó. Onora zodi free time fo de gile añár loiyóre contact goríyóre aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.